Уӕрӕсейы терапевтты ӕмӕ медицинон ӕхсӕнады регионалон наукон-практикон конференци райдыдта Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы. Ахӕсдзӕн дыууӕ боны. Мадзал сарӕзтой фӕндзай ӕстӕм хатт. Конференцийы архайынц Мӕскуыйы, Донецкы ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды медицинон ӕхсӕнады уӕнгтӕ. Фӕлтӕрджын специалистты лекцитӕм байхъусынмӕ ӕрбацыдысты медицинон академийы студенттӕ ӕмӕ ӕндӕр регионты минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 450 адӕймаджы. Ӕмбырды рӕстӕг суинаг дохтыртӕ радзырдтой нырыккон практикон медицинӕйы тыххӕй, уымӕй уӕлдай ма тынтӕн дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлтты тыххӕй. Конференцийы архайджыты бон у медицинӕйы къабазы ногдзинӕдты тыххӕй. Уыдонӕй пайда кӕнынц низтӕ дзӕбӕхгӕнгӕйӕ. Дохтыртӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты. Медицинӕйы кусджытӕн ацы конференци у пайда ӕмӕ ахсджиаг. Ӕхсызгон у, ӕмбырды архайджыты нымӕц азӕй-азмӕ кӕй рӕзы, уый. Ацы аз Уӕрӕсейы терапевты медицинон ӕхсӕнадыл ӕххӕст кӕны 110 азы. Йӕ сӕйраг хӕс у терапевтты цӕттӕдзинад азӕй-азмӕ хуыздӕр кӕнын. Конференцийы фӕлгӕты нӕ республикӕйы медицинон академийы хуыздӕр кусджыты ӕмӕ практикӕ цы дохтыртӕ цӕуынц, уыдоны схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй. Афтӕмӕй ма нӕ республикӕйы терапевтты медицинон ӕхсӕнады сӕрдар Тотраты Игоры схорзӕхджын кодтой Василий Шервинскийы номыл майданӕй. Ацы аз конференцийы снысан кодтой зындгонд терапевт Григорий Захаревы 190 азы кадӕн. Ахӕм конференциты фӕрцы дохтыртӕн уыдзӕн ӕнцондӕр ӕмбарӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы цы ногдзинӕдтӕ фӕзынд, уый. Ныридӕгӕн национ проекттӕ ӕнтыстджынӕй ӕстгонд цӕуынц. Зӕгъӕм, фыццаг медикон-санитарон ӕххуыс, зӕрдӕйы ӕмӕ дадзинты низтӕ дзӕбӕхгӕнӕн, онкологи ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕмбырд хорз ӕххуыс уыдзӕн дохтырты куыстӕн.